Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita ngambi ke bisi dinga lebuh maya ke lepa nadai pengawa. Nya utai ku aku kebuah ke ngenatai kediri becherita. Nyadi endang munyi utai ke dipadah ka aku pama utai nya asai utai ke nyelai dipeda aku ba cherita sigi diterang ka aku laban kebuah pia baka aku ke nerang ke pasal genting munggu. Lebak enggai nyadi enda nerang ke iya laban mayuh anak mit anak biak ukai anak mit anak mit jauh nya nembiak bansa baru diatu. Anak aku laba aku diatu umur iya udah bisi 20 lebih nyuka 30 taun ti sebut deh munggu genting enda nemu sida iya utai ke lebak nadai sida nemu. Laban kebuah pia sida iya ukai diau ba rumah panjai. Nyadi nya meh kebuah aku nerang ke iya. Laban aku ukai ngira kitai ke tuai besai aja deh ngambi ke bela nemu. Haa nya bisi ga laban kebuah aku nyebut tu bisi bala enda ibuh nerang utai pun nya. Nyadi ku aku engka penemu ke bisi ba aku minta ampun tau. Nya dibantai ka aku dibagi aku enggau bala ngambi ke bela nemu utai ke. Juluk ati aku ka meri penemu ngagai bala ke ninga utai ba channel aku tu. Nya iya. Laban aku enda ngira siku dua kitai ke tuai amat bisi nemu utai baka nya tang manah agi enti bela nemu enggau bala ke nembiak. Aaa baka nya utai ku aku. Au nyadi nyau neruska ngagai cherita kitai ah. Nyadi peninga penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cherita Junan. Ba tusun ke 20. Nyadi tusun ke 19 cherita Junan tu deleka ka aku naka bala sida Junan baru udah ambih ngelaban munsuh ke ka nyerang rumah sida kia. Betul amat rumah ke diserang sida nya tak rumah Junan. Nasib sida tak enda nyerang rumah Lajang ukai enda apai sida Jabing, apai sida Ijau tu suba, apai sida Padan bangkai iya endang de engkah rebak tengah laman rumah sida. Lajang dia nya. Laban dua iko tu suba berunding ka nemu ke rumah aku udah de laban dulu suba. Enti nya udah nya baru ka ngelaban rumah Lajang nya endur apai nya laban orang ke ba rumah Lajang nya dikira seduai suba endang sigi tegal kering. Nyadi rumah iya ke dalih sida tu kira ulih sida iya pia deka runding. Enda iya nemu orang ke munuh apai iya nya suba pan. Endang sigi junan ari rumah sida masam nya. Nya kumbai orang ke ba rumah Lajang nya nya. Nya kebuah nya dudi enti nyin udah baru kia nasib amat. Enti sida nyerang rumah Lajang lalu mati magang orang ke dia. Kebuah mati magang laban kengka bala ke pengayau rumah Lajang nemu lauh ba udah dipadah ke ngagai rumah sida masam kia deh. Ha. Ari nya kenu ko cherita nyu enda mujur meh bala munsuh udah berapa kali sida nguji. Enda mujur ngelaban rumah sida masam dia. Nyadi diatu kitai nyu ngenang Junan iya ke kena tumbuk ba pah tarik deh enggau enggau munti meh nya. Lama endar nya kenu ko abi nya enggai gerai-gerai nyadi nyu kejingka wek pejalai tudah iya agi. Ulih ga bejalai semak nya tang menda ulih enggau mindah jauh. Kenu ku cherita nya. Nyadi nadai entu nyamai enda ngetat ke pemedih nya. Nyadi pia mega maya ke enggau orang pengawa iya anang sigi nama pengawa ke dikereja sida serumah iya sigi enda enggau orang empai sagi nya empai gerai. Nyadi. Iya ngetatka pemedih nya sebana amat mih. Hah. Besi enda ulih masuk ba aku. Tu ke utai ke ulih masuk ba aku. Medih aku pia deh ko sebana iya. Balat iya sebana ke nya tadi. Kepuas iya ke sebana baka nya. Iya pan bemimpi baru betemu enggau apai iya. Eeh Junan. Nadai ibuh deh sebana ke deh utai baka nya Junan. Sigi baka nya meh utai ke dasai kitai anak laki. Kadang-kadang nyamai kadang-kadang pedis. Kadang-kadang manis kadang-kadang pait. Enggai enda da sepi magang. Ngambi kitai ke anak laki tu nemu penyamai pemedis utai ke kena kitai ngetan kediri ba menua tu. Nya kira udah manah Junan dik enda mati. Laban pengudah dik ke mayung nya. Aku nyu enda sempat meda dik madah kediri mati. Ari nya Keling Sebayan ke datai meda dek pala dua iko nya ke engketik dipeda deh. Iya ke mumpung nya. Iya meda aku tenda sempat laban orang nya nyuka ngulang dek baru ngena munti nya. Enti iya dulang dek orang ngena munti nya dek iya ukai pah dek nya aja iya. Pia dek ko Akam bejako enggau apai iya. Tu. Kebuah iya iya nulung dek enggai meda dek mati laban dua iko nya. Laban ukai penyalah dek tu. Sigi ari sida iya bepungkal ke kitai. Ari nya Keling Sebayan enda ngelak ke dek. Sigi nulung dek sampai munsuh nya ambih. Nyadi tat ke dulu meh nya nadai nya bangat lama endur pah dek nya. Gerai deh. Pia deh ko Akam nya apai iya deh betemu enggau iya dalam mimpi. Nyadi dani iya tengah malam kenu ko cherita nya baru iya nemu laban orang pan meda jari iya tadi enda nadai angkat agi iya maya ijau enggau jabing ke ngetik pala. Iya semina ulih netak jari siko lengan dua iko nya aja. Tang pala dua iko nya ke ngetik enda sigi ukai iya orang pun meda tang sida anak nemu sigi antu ke nulung Junan meh nya pia deh ko atok iya apai iya empu udah madah Keling Sebayan mumpung nya ninga panjung madah kediri mati. Enti enti enda datai nya sigi amat mati laban ijau enggau jabing nya. Tang nasib iya enda mati laban angka agi bisi utai ke patut deka dikereja iya. Nyadi leka kitai dulu nya tudah iya ke agi pedih pia. Sida serumah nya manah meh. Maya ke bintu ke utai sigi enda ngelak ke Junan sida eh laban nemu Junan nya enda dapat. Sida iya menulung ngintu nama-nama utai dia kenu ko nya. Nyadi leka kitai dulu tu. Diatu kitai nyu mulai kediri ngagai migi enggau geratung. Ha. Enti kita ingat ke migi enggau geratung seduai tu ke ngerari kediri suba. Nyadi migi enggau geratung tu orang ke ba rumah nagi pulai seduai nya kenu ku cherita. Ngagai menua sida iya tak mansa rumah sida Kaing dia. Nyadi datai dia seduai lalu ngangau ari tengah laman ngangau ka Santih. Meda tak bisi munyi nyawa orang ngangau dia meh Santih lalu. Mansut kediri, ukai santih aja enggau orang bukai. Laban kebuah nya mansut kediri, nyawa orang ke ngangau nya kenu ko cherita asai ke kala dinga. Kati ko enda kala dinga, orang ke ari rumah Nagi nya suba lebuh maya ke nurun ngayau kin suba endang sigi debai ijau ngetu ba sida dia dulu. Tang nya ukai nyawa Jabing dinga. Sekali pansut nya baru iya meda tak dua iko orang nya. Enda iya ingat ke nama deh. Tang iya ka ngelala nya udah ngetu dia suba. Deh niki eh nama pejalai seduai? Pia deh ko sida serumah ke agi bisi dia. Enda kami dua tu enda niki. Ka mulai kediri beruman. Pia deh ko Migi. Enggai enda ngangau kita ditu enggai kita enda nemu. Nyadi ke menduai tu enggau bala ijau suba. Nyadi ke menua tu orang ke rumah Nagi. Bala anembiak ke dibai Jabiang suba. Nyadi kami dua tu beruman ka mulai kediri ngenatai ke berita ngagai kami serumah ngagai ke laun nemu. Ngambi ke sida enda nganti. Nyadi tu ke ngangau madah kita ijau enggau bala ke bukai nya anang nganti pulai agi nadai abis kami. Kami dua tu kira benasib ulih ngemai berita. Enti nadai nasib temu meh. Bala ke bukai nadai temu magang laba orang din. Nyadi de pelaba ke endang sigi nya meh Junan iya ke munuh Jelian suba. Nya mega ke nemu ke bala kami tu. Amat pama orang din. Nyadi ngambi kita nemu kenua tu berumat mulai kediri engka nya aja diatu. Pia deh ko. Migi tadi bejako nyubu beruman migi nya ke bejako enggau ati ke tusah nya madah utai baka nya. Nya nentu ka nyadi utai disebut. Kenu ko cherita nai niki meh enda nyamai berandau baka nya deh. Ka nemu berita ke amat amat iya ke bendar ne baka ni kita belaban din. Enda enti kita ka nemu amat kita ngagai kami kin ila laban keduai tu enggai nyadi laun. Pia deh ko migi tadi nya. Nyadi seduai amat enda niki ngerumban. Nya nama deh seduai laban ke ngerumban tekasak kamat pejalai kenu ko. Datai seduai derumah din dia murang tak tekenyit meda tak seduai aja pulai. Agi ga seduai nadai manjung. Selalu iya enti sida iya mujur enda kala enda manjung semua orang tu enti pulai ngayau iya mujur endang sigi manjung deh. Laban ngempas ke rumah madah ke utai ke ulih ngambi orang ke derumah besedia nyambut nya. Aa nya kebuah enggai enda manjung. Nyadi tu seduai tak enda manjung kenu ko. Seduai lalu niki enda tama ke bilik lalu duduk ba ruai ngangau ke orang kia magang-magang nya. Kengka sida ke bisi meh nya. Nyadi bala ke regas suba dini bisi agi. Nya udah ngayau ambiah nya. Nyadi datai kia sida dua iku tu laban ke enda ngembuan penyabar ati dia meh seduai lalu bejako migi laban iya ke nemu agi becherita ke seduai iya. Geratung tu ninga utai ke iya. Nyadi nama tak seduai aja pulai angat pia deka orang ke tuai pia mega bala kini indu dia. Ih nya meh keduai tu ka ngangau kita datai kitu magang penatai keduai tu. Nyu baka ke ukai rumah diri tu. Enda nganti ari ke lantang. Laban enggai enda madah kita tumu ngambi kita ke nemu. Pia deh ko Migi. Neh nama utai nya deh ni sida Wat Jabiang deh enda enggau. Pia ga ko bala dia. Nya meh utai ka dipadah ke tu. Kitai bisi penusah besai deh. Nyadi bala kami ke nguji ka ngalahka menua. Orang ke munuh Jelian suba enda mujur alah kami dipelaba ke endang sigi Junan meh iya ke ngelaban kami iya ke bangat tenda alah nya. Pama mensia nya Iban nya. Nyadi aku engka tak. Naka iya tu dibai orang kin. Enti ke bukai engka aku ka pama disebut kin aku sigi enda pama disebut nuju menua Yunan nya kin. Pia deko migi. Nyadi bala ke bukai anang nganti iya ijau pama kitai bela nemu rita ijau iya ke madah ke iya ke mutus ke tunjuk Jabiang suba. Peda kita penegal nya, pengering nya ni iya laban Junan. Bala sida serumah ke bukai ni ambih. Nyadi Jabiang pen nyau meh mati kami dua tu laban ke ensepi utai tak nyelai mupuk ngerari kediri sigi enda alah. Enti keduai tu enda lari nadai ngemai berita. Pia deh ko Migi bejako. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita dia meh sida ke serumah nya. Lebih agi indai Jabing nya jelemai kenu ko. Nyau rauh-rauh nya ba anak ke disayau ke iya nya nyau mati. Nyadi ba iya tu indai agi idup pia mega indai jau agi idup nya. Nyadi dua iko nya kenu ko ko cherita bela tusah meh udah ninga berita ke debai migi nya. Neh migi nasib dik seduai de nya ulih mulai kediri. Enti ne pia enda meh kami tu nemu berita utai ke baka nya. Amat pama meh Iban enti baka tu. Pia deh ko Sabak Jelemai ne tadi. Nyadi kenu ko cherita sekali tu amat nadai peluang ngelaban iya. Enda iya baka nya belama, enda jerih raung ngalih. Pia deh ko Sabak tudah Jelemai. Nyadi reti jaku Jelemai nya ke nyabak munyi nya agi ka ngapil nya. Tang enda nemu sapa ka debai iya. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu nyau tusah ati sida tu. Bengka bala pengayau udah nadai magang, udah mati magang. Nyadi pia mega diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah kaing iya nya Santih. Kenu ko Santih tu tadi iya ga jelian suba udah mati laki iya. Tu anak ke sayau iya pan mati. Nyadi iya tadi enda puas ati ninga berita ke debai migi nya. Dia meh Santih tu tadi kenu ko tang ngemai orang ke sida serumah iya ke nembiak iya ke sigi enda enggau ngayau suba. Nyadi nya tedebai iya bejalai ngagai nuju ngagai rumah sida Nagi kin. Laban iya ka nemu berita ke amat amat. Udah iya nemu berita nya kenu ko nya baru iya ka berunding udah nya ila. Nama utai runding iya kitai enda nemu. Nyadi diatu iya lalu ngemai. Siko mah anak biak ke debai dia. Angka nya bala sida iya empu anak anak sida nemu nya anak betunggal nemu sapa anak nemu tang kenu ko iya ngemai siko anak sida serumah iya ke nama Ikum. Ikum nama tu ke debai iya. Nyadi kenu ko cherita ka ngaie meh Ikum nya laban nemu pejalai ngagai rumah sida nagi ke ukai semaya nya jauh nya tang laban Santih tu minta kasih amat amat nadai orang bukai debai deh orang ketuai sigi enda dapat ke ti dapat nyungau ngayau ke suba ka penda ngemai anembiak iya ke nama Ikum nya kenu ko. Ikum nya bisi ke bebelas taun pia tang sigi enda enggau ngayau suba. Nyadi nya mengulu ke Santih ngagai menua sida Nagi kin. Nyadi pejalai seduai amat pama pejalai nya kin. Kenu ko dek nemu penyauh ijau lebuh ke ngiga. Jabing nya suba. Ha nya meh. Nyadi tu pen tak neresa ngapa meh pejalai dua iko ke ngiga kin. Nadai kala kin deh. Enti iya tak seretai migi suba angka nyamai iya enda seretai nya. Laban migi enggau geratung nya suba tak ngeruman amat da peda nya. Nyadi nama enda iya tak bejalai meh seduai iya ba rantau jalai. Kenu ku cherita lama dua iku tu bejalai. Nyadi nemu diri ga tudah ikum tu ke nyumpit deh bisi utai ke nempa seduai ba rantau jalai begiga ke nya. Nyau ke puas puas bejalai ngambi ke pandak agi temu kitai seduai iya pan betul tuju laban nyau mayuh orang pansa orang tanya. Datai ba rumah sida Nagi din. Datai seduai din kenu ko cherita dia meh seduai lalu ngangau nanya ke jadi rumah orang nya. Tang ninga bisi nyawa orang ngangau pansut peda sida siko indu siko nembiak kira nembiak iya ke enggau niki nya. Sida iya sigi enda ngira dua iko tu ke melaki bini sida. Seduai menyanak meda kira sida iya laban meda iya ke laki nya biak amat. Nyadi Santih tu enda ga nya tuai pia tang mah nyu nyau agi ga umur iya. Dia meh seduai lalu niki nanya ke. Nyadi ditu ne rumah Jabing pia deh ko ko Santih nanya. Au iya tu meh sida Jabing suba ditu nadai agi diatu pia deh ko. Nama deh ngiga Jabing. Eh, nanya ke nya meh. Enti tu iya, keduai niki, enti tu ukai keduai agi terus ke bejalai, pia deh ko laban ka ngiga sida migi. Oh bisi migi bisi, niki lalu. Pia deh ko orang nya tadi. Nyadi seduai iya niki dia kenu ko cherita. Enda nentu sabal meh santih iya pa lalu nanya. Ni migi? Pia deh ko. Orang perlu ngangau. Oh migi, bisi orang ngiga dek. Pia dek ko. Sida serumah ke bukai nya. Nyadi migi lalu pansut. Pansut migi dia meh meda nya indai jau. Apu. Bayak meh seduai nemu ngiga kami kitu. Pia dek ko. Jabing. Eh. Nama dek udah ngelala orang nya. Abing. Ukai Jabing ga. Pia deh ko bala sida serumah nanya migi. Ndai kati ku enda ngelala nya indai ijau nya iya ke kitu suba ke ngemai bebalas ke pemati apai iya suba deh. Nya indai iya meh nya. Pia deh ko. Oh pia saum santih meh nya saum jelemai meh nya enti pia deh. Pia deh ko sida dia. Enda iya meh nya. Meda baka nya sida lalu berandau. Nyadi dudi santih tu nanya ke utai bukai iya nanya ke berita anak iya ijau nya laban dulu suba tang rampas bejalai. Udah nya baru migi enggau geratung becherita ari pun sida ke bepantap ngelaban nya. Nyadi sida iya udah tepeda ke Bangkai jelian nya pan dekering nama tu dengkah rebak tengah laman ne enda ditunu baka dekering ku dia pala udah tukar enggau benda pia tangkup enggau nya deh nadai pala agi. Udah ambih nya tusi nya meh kenu ko cherita santih enggau jelemai tu ke bendar amat nyabak ne ninga cherita ke tusi migi enggau geratung nya. Nyadi pengawa sida ka bebalas ke nya penda mujur. Dia meh seduai tu kenu ko cherita. Amat sekali tu enda mujul, kitai anang ngetu engka tu. Gaga sida iya anti kitai engka tu aja. Sepi diri ke alah sekali tu kitai lalu badu. Iya enda tau baka nya. Diatu kitai amat enda tulihka orang ketegal kering kena kitai ngelaban iya. Bisi maya dudi hari pegila lusa. Pia deh ko. Santih tadi enda iya kering baka nya belama-lama deh. Enda enda patut nadai orang ke ninggang bulu iya ila. Pia deh ko Santih. Nyadi kenu ko cherita Santih tu tadi bendar iya tu ka ngiga orang ke patut ulih bebalas ke pemati anak iya nya. Nyadi mati jelian suba enda iya beketo. Mati jau nya iya ke nya. Nyadi nya mega jelemai kenu ku cherita. Jelian mati suba pen iya nadai bekenya iya merampau. Nyadi mati anak iya tu ke nama Jabing iya nyu baka santih nya. Nyadi kenu ku maya nya seduai iya bela bisi runding enggai badu. Bedendam ukai ukai bedendam ke nyimpan perangai ke ka bebalas ngagai sida Junan kin. Enti Junan udah mati tauka mati tuai mati sakit mati nama meh bala iya ga dibunuh. Enggai meh enda puas ati enda mumpung sida iya. Pia deh ku runding enti seduai tu laki da pelaba ke sigi seduai mansang kin laba ati seduai tajam ba kinya deh. Nyadi laban seduai tu ke indu seduai iya nya tadi kira ngiga orang ke ka ulih debai bebalas ke pemati anak seduai nya. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita. Santih enggau Ikum tu tadi laban ngira pulai kin ngagai menua lama iya pan Santih tu nadai metuju kin anak iya udah nadai laki iya nadai din nyadi iya tu ngira laban nyau manah seduai iya jelemai nya begulai deh lalu bela begulai dia seduai iya. Laban jelemai pan nya udah nadai anak agi. Nya laki seduai ga sama jelian suba deh. Udah nadai. Nyadi seduai iya diatu nya begulai manah sebilik. Nyadi pia mega Ikum nya tadi enggau seduai iya dia kenu ko cherita. Nyadi laban Ikum tu ke ukai anak Santih tauka ukai anak Jelembai iya ke diatu iya enggau dia tang enti maya bisi sida iya mansa rumah tauka bejalai kin ila iya endang sigi tetap mulai kediri laban kebuah pia enggai ga iya ninggal ke menua sida din laban bisi ga bala sida iya ke agi ke nembiak baka iya nya suba kenu ko tinggal din. Ari nya iya enti bisi peluang sigi ka pulai tang Santi. Santiah nadai, nadai ngira ka mulai kediri. Nyadi nama deh kenu ku cherita nyau tiap hari ikum nya berunding ke ka mulai ke nempu ngagai menua diri. Asai kitai nya ngukai menua iya tang kati ku enggau iya nadai orang enggau iya pulai. Nyau ke puas puas kenu cherita iya ke berunding ka mulai kediri nadai orang enggau pulai. Dia meh tadi. Engka nyuna nyamai meh. Meda si orang ke ba rumah nya nadai bisi nyebut ka bejalai kin. Enda lantang ati. Iya pemupuk mulai kediri enggau ati berani. Enda ngasuh meh Santih tadi debai dia tang iya keran ka pulai. Nyadi kenu ku cherita iya mulai kediri nyadi Santih enggau Jelemai tu tadi. Agi meruan ngiga orang ke patut kena bebalaska pemati Jelian enggau anak seduai iya ke batang Jelian nya suba enda ibuh nya. Iya ke kebendar amat ka bebalaska pemati Ijau enggau pemati Jabing nya. Kenu ko. Nyadi nyu kepuas puas seduai ke berunding ke utai nya kenu ko cherita. Nyu nyu pedih pala nyu ka gila pendiau Santih nya tadi. Agi ga iya ngingat ke ikum ke nyu mulai kediri siko aja. Naka jako re din laban iya ke ngemai suba iya nya nyu mulai kediri siko aja. Tang iya. Nadai tetemu ke orang ke ulih bebalaska pemati anak iya nya. Pengelama iya diau dia, diau ba sida ba rumah sida migi nya, ba rumah sida nagi nya. Laban ke batang iya amat endang sigi ngemai jelembai ngiga orang ke ulih bebalaska nya. Tang pengelama iya diau dia, iya nadai tetemu ke orang. Laban orang dia udah ambiah suba deh, sapa orang ke agi tetemu. Meda baka nya kenu ko cherita. Dia mia nya tadi mayuh enggau utai dikenang ngenang kediri danu orang ila laban ikum pulai kediri aja ngenang kediri keran ka begiga ke orang ke patut enggau balas ke pemati anak iya pan lalu empai bulih. Nyadi kepuas ke nya nyu baka ka gila dia mesantih kenu ko cherita lalu mulai kediri dia pan nadai murang ulih giga nya. Nyadi enda seretai pemulai seduai iya ikum tu tadi kenu ko cherita. Nyadi sepemanjai jalai iya ke mulai kediri iya endang sigi bekenang ke utai nya belama-lama pama ga enti bisi orang ke kering tegal ka ke aku. Bisi ke asuh aku bebalas ke pemati. Enda ibuh iya jelian suba. Nyadi anak ku nya ke disayau ka aku amat. Bangat enda tebalas pemati. Pia deh ko kenang iya. Tang antu bangat enda nemu, bangat tak enggai nulung. Nya jaku iya kediri aja nya. Enggau ati berani iya tu mulai kediri te laban mayuh te kenangi ke. Iya sigi ngira danu orang laban iya ngemai ikum suba ngagai rumah sida nagi kin deh. Sekali meh ikum tu pulai kediri tang ikum nyu nyu kira ka bujang nyu udah nemu ga reti. Iya tu ke mulai kediri. Kenu ko cherita iya pulai kediri tu laban ati ke nya nadai sumpit iya. Nadai mai sumpit. Iya idup enggau utai sebelah babas aja nama utai ke tau dempa mata baka nya. Kenu ko cherita. Nyadi nyu bisi. Menujuh ngelapan hari maya udah ke diau ke nya, pendiau penyau kurus bejalai ba kampung ka mulai kediri. Enti iya begulai enggau ikum tu suba, ikum nemu nyumpit, nemu nyukan, iya tu nyukan nemu tang iya nadai sumpit. Iya mulai kediri. Nyu kepuas kenu ku cherita iya ke bejalai mulai kediri nya tadi, dia meh iya tu tadi tak ninga bisi orang. Batuk. Iya lalu tekenyit. Iya lalu mupuk ngelalaika diri. Laban dikira iya orang nya sigi munuh iya, enti orang nya tak munsuh. Nyadi perati ke iya, orang ke batuk nya tadi dinga iya kerus tak bejalai mansang semak ngagai iya kiya. Kenu ko cherita, nyau ke puas orang nya ke iya berati ke orang nya, nyau semak amat. Iya nyau bendar ngeruntuk kediri. Ngelindung kediri ba pun kayu ke besai ke dia kenu ko. Tang orang nya nyu majak bejalai semak ngagai iya. Sekali meh iya meh udah nyu semak amat. Iya ngalih meh baka orang ari pun ngalih sepiak kitu iya meling pun kayu nya nyadi orang nya lalu ngangau. Heh! Nama gaga dek dia? Pia dek orang nya. Meda orang nya tau udah meda iya enda alah dek pelalai. Pia dek ko iya. Nyadi ba runding iya tadi empai meda orang nya. Tang sekali tu orang nya udah meda iya. Nyadi meda baka nya ko. Nadai. Ka pulai ke menua aku empu. Pia dek ko. Kita kediri dek aja. Berani enda dek bejalai sebelah tanah kediri aja. Pia dek ko orang nya. Nih ka penda berani orang nadai enggau kitai. Pia dek ko. Oh anti baka nya. Tu mah aku ngayung dek. Dini menua dek. Pia ko orang nya. Nyadi oh manah meh nya anti dek ka ngayung ku. Pia ga ko. Santih nya ke bejako. Nyadi kenu ko cherita orang nya lalu begulai enggau Santih mupuk bejalai ari endur nya tadi nuju menua sida Santih kin. Nyadi orang nya kering pendiau da peda iya. Mata iya ta nyuk kuring pendiau leka mata deh. Nyadi enti nitih ke da perati ke iya orang nya. Endang sigi ukai orang orang sengapa kenu ko endang sigi orang ke kering tegal deh. Nyadi pia mega maya ke bejalai iya meda orang nya endang amat tegal. Nadai utai iya ke nanggul ba jalai deh baka bisi tauka akar rumput macam nama kayu meh utai ke melintang ba jalai tak nyamai nyamai iya nya ngadu ke iya muai iya pia deh. Nyadi bisi enda pengarap. Santih ngagai orang nya. Tu pama enti tu ka debai aku bebalas ke pemati anak aku pia deh ko. Nyadi nyu laban runding santih endang sigi ngiga orang ke patut enggau iya bebalas ke pemati nama nya anak iya. Iya nadai leman seduai ke begulai ba rantau jalai nyu baka ke melaki bini meh seduai iya kenu ko. Ari nya nyu nadai malu pangan diri agi seduai iya majak ke pejalai seduai iya nya. Udah mesantih nya. Nyadi maya seduai iya ke tinduk malam kenu ko cherita penyelai utai nya dipeda santih. Kadang-kadang iya meda orang nya ukai baka mensia deh. Nyau betanduk pendiau lebuh ke meda tekenyit iya. Angka salah peda empesap baru mata iya nya baru iya meda nya ke orang ke enggau iya ke datai enggau iya nyumpit iya ke nyumpit ke betemu iya ba tanah tadi nya terubah iya meda maya iya meda deh kekadang nya tau nemu malik deh peda tak lain tak bisi tanduk tang meh udah nya iya mepesap mata nyadi orang nya baru kenu ko. Nyadi nama deh iya nyu mayuh utai peragam ba ati iya antu jelu ka sapa ka tu pia deh ku iya enda nyamai laban ke meda utai tu tang ka salah peda ga ma laban iya ke nyu asai ka gila. Nya utai nya nyu lain-lain ne peda iya. Nyadi nama deh seduai iya enda ngira utai baka nya lalu majak ke pejalai. Kenu ko cherita nya. Seduai majak ke pejalai seduai iya jam kitai nyu majak madah chukup chukup pia deh ku iya. Nyadi peninga au cherita Junan ba tusun ke 20 leka aku ditu. Nyadi tusun ke 21 dinga kitai baru enti bisi hari. Nyadi. Aku minta bala ke bedau subscribe minta kita subscribe ngagai channel tu ngambika sama bela bekunsi ke cherita. Nyadi kitai ka nemu sapa la orang tu ila kering da peda santih nya. Nyadi ba tusut ka datai kitai nemu ila au. Nyadi sekali tu ditinggal ku ditu. Nya aja arap kita gerai mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.